Helo. Rydyn ni yn chwarae Minecraft. Ydych chi'n gallu dewis pa gêm ti eisiau gwneud ar survival, ti'n gallu gwneud llaw dan i feiliad a fatha i cael pres a fatha. Ac ar creative ti'n gallu gwneud tai arno fo fatha. Ydych chi'n gallu cael gwarad o beth os wyt ti eisiau, ac os ti eisiau rhywbeth, os ti eisiau adeiladu bethau, ti yn gallu rhoi blociau rownd chi a wneud ti. Ac os wyt ti eisiau symud, ti'n pwyso dan yma. Felly mynd rownd llefydd. Os ti eisiau lladd anifal, wyt ti'n gorfod pwyso fo lot o weithiau. Wyt ti'n gallu nofio'n dŵr os ti eisiau ac mynd i ochr arall. Wyt ti'n gallu mynd o dan y dŵr. Os ti eisiau cael gwahanol bethau, wyt ti'n gallu pwyso fama a wyt ti'n gallu cael heina a ti'n gallu mynd i fyny ac i lawr a cael gwahanol bethau fel la. A os ti'n gallu mynd i fyny, ti'n gallu cael gwahanol bethau fama. Ac os ti eisiau gwneud tŷ, mae'n fatha bethau i roed yn y tŷ fama. Mae'n fatha bloda gwely. Ti'n gallu cael fatha wneud coeden fel yma. Weithiau mae yna fatha llefydd ti'n gallu mynd i mewn, mynd o dan y ddaear. Ac os mae'n mynd trwy tywyll, fydd ti'n gallu rhoi torch yn fanna a llefydd. Ac wyt ti'n gallu mynd lawr lot. Ac os wyt ti eisiau mynd i fyny llefydd, wyt ti'n gallu mynd i fyny ystol.
Wyt ti'n gallu cael llwyth o blodau os ti eisiau i plannu rhywun newydd. Pryd mae'n nos fan fatha'r pre-cops yn dod allan yn y nos ac maen nhw'n gallu lladd chi wedyn. Ac mae yna fatha wydda a maen nhw'n dweud fatha bethau fel mae yna pre-cop a defaid ti'n gallu cael llwyth o pre-cops.